Lalo lalo le papotonga mene ase. A ole amataina le sauninga le nei taiau. E momua na o fatalofa ma o falofa tuai le papotonga. Le pa ia lasi o le ainga. Ai mai se le falilua. Wo mai masani wo mafai ona tato wo mai tato si fatasi le vinga ile nei taiau ma lole soifua ma le langi mama to our new and friends, son-in-law, children, great-grandchildren, and great-great-grandchildren. Whakalofa lahi atu kia motolu osi. Ha koe ingoa e hātau tolu a iki ko Yesu Keriso. Whakaue kua whele veia a tau tolu ha koe ingoa he matua mo tama. In the name of Jesus Christ, I would say welcome to our service this morning. Ma lore on sai. Ma lore soifu manuia. Ole atatu tapo yatu ile tua.
ona alofa mai o le tua i le langi. Wa ia au mai ai lona atali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatuatua ia te ia. Aia maua e ia le ola e whawawau. For God loved the world so much that he gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life. God sent his Son into the world, not to judge the world, but to save the world through him. Pea tātou te talo. Lo mātou te mai o i le langi. I le mai Jesu Keriso lo mātou wali I whaola alofa e tō tasi. O le nei waulu fale lau whanau I le nei taiao mātango fia o lo sapati. Le aso na e whapaiaina e awane I o mātou whaia o sengaruenga. Ai o lo mātou lau tutu I le nei taiao. O le whailonga lea o lo mātou whaalo alo I a te oe. A o le iaila se upu I o mātou ngutu. E mua na mātou whatangisia le anganga pa ia. Le anganga e tonu maa toa ai o le sauninga nei. Le anganga e maa whanawhana ai I mātou. Wha mole. A whioifo I te tonu I ta ele o loto maa nganga o I mātou. E te whapa ia. Whau ma wha manuia mai. Ina ia mātou whaiai o le nei sauninga. Mao mātou a nganga e tūtumu ma le whamao ni lava. Ona o Jesu lo mātou walii ma lo mātou whaola. Wa mātou wole ma wala aua tuai nei. Amene. O le a tātou pepese le tua I le viinga I lua. Lua le viinga o le tua. O le a tātou pepese ai.
whaitawina o le whionga pa ia le tua. O le maua mai le tusi whaitau le evangelia Luka. Evangelia Luka o le mtau po se fulu. Tātou whaitau pe ona masani ai, whaitau whiawa wai mai le whai upo e lua se fulu mara lima. Te ia whangata i le tolu se fulu mara fitu. O le evangelia Luka, o le mtau po se fulu. Tātou whaitau whiawa wai mai le whai upo e lua se fulu mara lima. Te ia whangata i le tolu se fulu mara fitu. Whafonga mai ia whionga pa ia le tua. Whauta foi. Ua tūlai le tasi a oa o tūla fono. Ma tofo ia te ia ua whapea mai. Le a oa oe. Se ase mea o te whaia ina ia o mau ai le ola e whabawau. Tari mai o ia ua whapea mai, e te alofa atu i le li i lo atua ma lo loto atoa, ma lo anganga atoa, ma lo malosi atoa, ma lo manatu atoa, e te alofa atu fo i le lua te tua oi, ia pei o e lava ia te oi. A ua whaafia tonu o ia, ua whai mai ia Yesu, o ai fo i le tangata ma te tua oi. Ua soona aluifo le tasi whaitaulanga i le ala, ua ilo atu i a te ia, ona ui ane lea o ia i le tasi tū whala. Ao le tasi sa Maria ua alu lana malanga, ua o atu i le mea o iai o ia, ua ilo o ia, ona muti vale leo lo na alofa. Ole taeao e aluia, ona toa e leo te nauri e lua, ma avatu i le matai e ona le fale, ua whai atu i a te ia, ina e tausi i a te ia, a ise mea te toe whatau ai, o te tau i atu i a te oe e pe a o te sau. Ai tau whatasi. Ai mai o ia, e naru whatu i a te ia, whape atu e leo Jesu i a te ia. Now which of these three would you say was a neighbor to the man who was attacked by bandits? Jesus asked. The man replied, the one who showed him mercy. Then Jesus said, yes, now go and do the same. Whamanuia le tua le whaitawina o lantus paia. Tu maulo na vi inga nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le atatu toi pepese le tua le vi inga. E se lausful malfa, se lausful fa le vi inga o le tua.
Charles sanga momoli le tua o le whaafitai. Whātoi senga whātasi ai mo tātou manao. O le tātou wifo mo te talo i le tua. Le tolu tasi pa i ai. O le tua, le tamā, le tua, le alo, ma le tua, le anganga pa ia. Tolu o suafa, ua whāsuafa ina ai o la ua fio. Ai toa tasi lava oe o le tamā leo ta ngata o la uma o lo soifua maola i le nei lalangi. Oe o le tupu o tupu, oe o le lii o lii. Oe o le tamā o le whaavavau, oe o le lii o le file mu. E maua lunga lo wafio anga e te fio ai. A wafo i oe o le tua e mamalu. Oe o le tua e sili sili ese lava la o fio. Oe o le tua e whanene eina. O le tua lo o ifo ifo ma to tuli ai tuli vai o tupu ma risili uma o le nei lalangi. Oe o le tua o apera amo. Oe o le tua o isa ako o le tua foi o Jakopo. O le tua lo tāpua i ai o le whanau kerisiano. Mai o le tua lava lea e toa tasi o lo mātou tāpua i ai. Oe o le tua e mawhanawhana ai i mātou. E malia ai o mātou loto i mea lele uma. Mātou te taritonu i loa lofa malauanga le leita mā. Ua whalia i le nei tai au. E uina ufitia i mātou i le pongisā ona o le maliu maleoti. Aina e whetala i aua mātou te atu atu vale. Amu ia e whanonoa wa e whamawhanaina i mātou. Mai mātou te talitonu o oe o le tua mawhanawhana. Whawhetai le tua lo mātou te mā. Wa e a mia na o sio mātou tina. Ai tu ua i mātou e tua tele wha aua wina le whe au ma le ngaruenga. E la ngona i mātou e maisio na i whanau loto ua nuti momoia. Ai te tauia i mātou o na o mātou manatua. O oe na e au mai. O oe te toe ave ese i nātu. O oe pule au au. O oe sa e whaia i mātou le pale li o au ngā luenga. E pule oe le teimi e o lai. E pule foi oe le teimi te toe vala au ai. Whawhetai. Whawhetai tele le tua lo mātou te mā. Aua fionga pa i o le sulu i o mātou vae, ma le malamalama i o mātou wala. E au ngāpea e o ao ma o ai ma whatonu ai i mātou. Ina i o mātou i loa le ala tonu e mātou te sāba vari ai, a lea wa e whetalai. Ia whapea o na o mātou whaia. Ia o mātou walolofa. Whasirisili le alolofa i a te oe lo mātou te mā. Le tautua ino lau whi au ma lau ngā luenga. E te tau ia i mātou, o na tuu atoa i ai lo mātou wola. A mātou i ai le nei o langa e le tu mau. I au mātou fina finau. Ina i au mātou o atu i lea mālolonga i au au anga le lei. Ua whapea o na mātou whai. Mai mātou te talitonu ma lo mātou mauti noa. E whape nā le tina lea. Wa e amia. Wa umona ia whai. Na alofa atu. Na tautua atu. Na whau-whautua. Lea wa toi fo iatu ma malolo atu i au aoanga le leita mā. Whawhetai nei tausanga e tele. Sa ofo ina ato toa ailo na soifua. E le ngata i tonu o ainga. Tonu o le nuu. Ai mai se to tonu le kalesia i lana tautua whawhetai tele le tua lo mātou tama.
Le pautua le ngaruenga ia fionga i ti akonu. Susunga ia oa o maulatu whalitua. O alo ma whanau o le whapotonga e maisi o le kalesia ua mafuta i le nei tai au. Whawhitai le nei mawhutanga ma whanawhana ua o mātou maua. Ua vea le tu malo si o mātou tina. A leu e au mai whatasi ai mātou. E mātou te vivi i whatasi ia te oe ma whanene ino lau fio. Ua whamalo pule te mā o lau pule lea. Ia vi ia oe ma sanga vi ia lau fio. Whawhitai le nei atunu o lo mātou wau mawai. Ati na e ai o mātou ainga e le ngata i le tū le tino le tū whale nganga. Whawhitai si o mātou atunu pele o Samoa Iona taitai. Le pale mia, le kapeneta, le ao le malo, taitai o e kalesia. Ma so se whalapo te putonga. Ta ngata anu umo Samoa whawhitai le tua. Whawai ia te oe le whawai o si o mātou atunu. Whawhitai le tua lo mātou te maa. Ona o le malosi e te o mai e whatino ina e pēr o mātou tiuti o wheau mga luenga. Ai mai se o le tautua ina oe lo mātou matai le langi. Nai ainga le tua whaimalanga mai a tunu mamao ai mai se o Samoa. Maua wheilo inga fia ma nai ainga. Ia e fo i le vi inga i a te oe. Lo maua lunga le soifua manuia. E le ngata i e kalesia. O tau ainga. Ai mai se o wo mai masani. E sili la mātou whawhitai le nei tai au. Maso umalo mātou wola ono le tongi ola. Le whaolatanga na e tapena Yesu i lunga o le satauro. Ona o lea lau fina ngalo ina ia le whano se tasi e whatuatua i a te oe. Ai o mātou maua o le ola e whawavau. Fo i le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i a te oe. Nei. Se ia o i le whawavau lava. Ia e pangalea le tua lo mātou te mā. Pangala valea. E mātou te tau tāu o lau pa ia ma lau mamalu. Wa mātou whai tau ia ua fionga pa ia, wa umona e tau ia i mātou mea e te tau ona whai. Ma mea e le te tau ona o mātou whaia. O mātou tau tāu lau pa ia ma mātou wala au atu leali ie lea tuai. Pa ngā lea. Pa tau solo mua ia i mātou o na mātou leiloa na awa ma matau ia te oe. Whai au mātou loto ai tuu o lau whina ngalo. O le asau sila, o le asau whaafafonga e le tau i o mātou tangata. Wha mole mole. Wha mangalo le i fonga lau whanau. O le afo i sau whaafafonga e le tau, ma sau sila e le tau si o mātou tina. Ia i lau wanga le lei wha mole mole mai wha mangalo i ate ia. Mātou te talo le tualo mātou te mā. E o atu whatasi i mātou i lalo le tafu e lo sa tauro Yesu. Ina ia malingi foi le toto tāua le tama i mamoe. E mamā mangalo ai i mātou o le whanau e le ato toa. Paanga salapea lava pea. Ia watu ia i mātou i tutono le li o lo walofa tunoa. Ina ia toi whanau fowina ai o mātou tangata. Liuri walo mai au fofonga alofa ta mā. Talo atu a lau whanau i le nei tai au. Walona e si la fia mai la mātou tāpua inga i le nei aso. E le masani ai i mātou. Ai ua vele a mia o si o mātou tina. Ua whailea māwa noa e mātou te mafutai. Ai mātou te tatalo i a te oe. Ia tāwhi mala le whainga malanga si o mātou tina nei. Ia iaise no fuanga e malo loa tuai o aawanga le lei wha mole mole. O mātou te mai o i le langi. Loto wanu ti momoia. Loto wa whano noa. Ia iai lau wha maa whana whananga wha mole mole lo mātou te maa. O aso whape nei, e mātou te langona ai le tau whaitangi tui.
Mai mātou te whape eifo. Tālo whai. Tālo whai. Whamore mole lo mātou te mā. Ia whaawau pēle wha mawhana whananga oe ia I mātou uma. A wawa uma nei wheta lai ma whatatia le ala fua. I aso whape nei pe ao mātou wo iai. Mātou te talo ia te oe. Ia e whamanuia le I whonga lau whanau. A mata mai lava I seu au pito matua se ia o ina ia mātou whanau iti. Ia iai le whamanu nga oe lo mātou ta mā whamole mole. Whamanuia I le tina. Ai mai se o le ta mā ma nai whanau whanonoa. Nai a inga lo tangi mai ala ma whai malanga mai. Whātau nuu ma le manuia whamole mole. Whamanuia iau e kālesia la mātou whalelua. Le tāpua inga nai o mātou mātua mātutua. O lo lātou tui pēr le muri papanga o alo whaiva le kālesia. Ia iai le whamanuia ngā oe whamole mole lo mātou ta mā. Lau au whai ngā luenga o ao. Le ngata I leo le poutua le ngā luenga I ti a kono. Nai whanau mā lātou whanau. Whamole mole ia e whamanuia lo mātou ta mā. Tuanga nai whanau ia o onga I le nei kuata ma le nei vaitau. Whaia lea ma whasili ngā malosi ia I lātou. E to e ti mata ai le upenga. Sa uni atu ai le nā kuata o lumana nei. A mātou te talo le aruai o le tala le lei le nei aso. Ia mana pea upu fola fola o elo mātou ta mā. Eleng ni nganga mo o Yesu. Le aso te toe a fio mai ai. E ave ina atua lau whanau whātua. Whamanuia le nei atu nuu. Whamanuia si o mātou watu nuu pele o Samoa. Iai lo wanga le lei, le pale mia ma le kapeneta. Ai mai si o tangata anu uma o Samoa. Ia tu maui le whawai. O lo whawai nai I mātou. Whawai le ia te oe lo mātou te mai le langi. Ne yaso te mā, se teimio le alaunga I nai o au a fionga pa ia. Ui lalo le tangata whātau wā. A fio mai oe te whetalai. Ai o mātou whālongolongo. Ia o la mātou te talo lea. Patasi ai ma le te talo le tangata lava ia. Whaia I ai lo whina ngalo. Ai le o mātou loto. Ai a whai o iai se mea mātou te le ole atu ai, whamole mole. Ia e alofa ma ia e fōa I mai. E ala atu ia te o Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola wa mātou wole ma wala au atu ai nei. Amene. Tātou toi pese atu I le tua le vi inga se lau maleono. Se lau maleono le vi inga o le tua.
e whaoa o ia I mātou, le whaitaulanga e ao na mātou muli ai. E tele lo alofa, ai iti lo mātou alofa atu. Tau ia o se mea I lo ngā I lo mātou fia whaitaulanga. E moni ai au vi inga mātou te pepese ai pēa, ai mātou te malaau. Whamole mole I e alofa mai e whapa ia, ma whamanuia o le nei foai. Patasi ai mai mātou umatai to tasi. Ono Yesu mātou li'i ma lo mātou whaola. Wa mātou wala au atu ai nei. Amen. Ao le whaia le tātou launga I le nei tai au. O te toi fia whatalofa ma o whalofa atu le whaputonga I le nei tai au. Tua la whainga luenga paia le tua. E ngata I lea. O tua ngā luenga I a whionga I ti akono. Tātou wō uso asia si mai. E ngata I lea o alo ma whanau. E le whaititia le alofa ma le anga le lei o le tua I le nei tai au. Ai tau ina lo mawalunga le soifua manuia I le au whainga luenga. Ai maise o le tātou whale lua. Tari tonu ai le alofa ma le anga le lei o le tua e uina amia si o tātou tinama maua I tātou le loto whano noa. Ai whawhetai I le tua. Lo mawalunga le soifua manuia. Tele I tātou e whaua wina pēr le whiau ma le ngaruenga le tua. Alo le soifua, alo le langi mama. O le launga le suafa mamalu o le tua le tamā. Le tua le alo ma le tua le nganga paia. Amene. O le matua o le launga. O lo maua mai I le foi upo tolu sful malfitu. O lo ia ile foi tau muri o le foi tau o le foi upo lea e whapea. I nā aluia, mai ia e whapea o na whai. I nā aluia, mai ia e whapea o na whai. Yes, now, go and do the same. To our non-speaking Samoan, and especially our Niuean friends. The story that we read this morning, it's very, very good for all of us. This is about the man that come from Jerusalem to go to Jericho. And what happened to this man? He got attacked by the bandits. So what happened? They lay him on a road and they run away. And what it says, there was a priest that walked on that road. And he saw the man lying on the road. He didn't even help him. He walked past. There was a temple assistant that he walked on the same road. He saw the man lying there. He didn't even help him. And then the Samaritan walked past, stopped by, and helped him. He took him to the nearest inn and told the manager or the boss of the inn, "Can you look after him?" He gave him the money
and tell him, if this is not enough, I will come back and pay the rest of the money. This is a very, very good story for all of us. And then Jesus asked, now which of these three would you say was a neighbor to the man who was attacked by bandits? And I'm sure you know the answer. I know the answer. Jesus said to him, the one who showed his mercy. And then Jesus said, yes, now go and do the same. O le matua o le launga. I nā luia mai e whapea o na whai. O le manatu au tu o le launga. Alofa atu. E alofa ina mai ai oe. O le taununga masani o so se sauni uninga I la tino. Ma fau po la le anganga. O le whataunu po ia whapea o na whai. Sa iai se tasi o ta maa ma so nā tali. O le masani o le atali nei o le alu le whale o le whai au. Alu le aonga le whai au. Alu le aonga sa. Se tasi aso na foi mai o na fasili leo le tama tali. O le asa u mea o ngā na maua mai I le aonga. Tali le atali tama e se le mānei o le aonga I le nei aso. Te le se o aonga sa o maua mai. Pe atu le tama. Ia tali se whamatala. O na whamatala lea le atali I ma whape atu I lona tama. Ma nei o le ngangana sa moa sa mātou whaia. Sa o oina ai I mātou. Pai atu le tama. Ia sei whai mai. Whapea lea o le atali. Lepa I le foe ai mapu I le to'o. O upu ia. Sa whalau tele le atali I lona tama. Lepa I le foe ai mapu I le to'o. Pai atu le tama. Isa ngana sa moa tō mea sa whai. Whai atu ia le atali. I oe tama. Tasi lea ngā upu sa o ina. Ele whai a onga. Pai atu le tama. Sei whalau tele mwhaat. O au te whia malama tili leo. Ona whai atu leo le atali. Tama. Ao mai ma whatianga o leo langa. Ao mai whita ma whainga tā o le ola le nei. Na lepa le le foi. Ai mapu le to'o. O le ale to'o le ana tā ua le atali. O le tusi pa ia. A mawhatia. Ia tāpatapa I le tusi pa ia. Lulu le ulo le tamā mwhapea tua tali. Whawhitai. Whawhitai se mea tā ua ma se mea o ngā. Sa maua I le aonga I le aso nei. Wala ona iai a onga. Ma wala foi ona awina atu ia onga le whanau. Ma wala foi ona awina atu I lātou. E awa oina. Ona o le wha moe moe le lumanai. E iai foi nisi ua mātutua. Ai wa toi mana na o fia o ia onga. E mafua lava, ona o le mafau fau le lumanai. A o foi lai na taunu mai le mea ua ta ua o le lumanai. Ona whatau nu lea. I nā aluia, mai ia e whapea o na whai.
Ona whai atu leo le tamai le atali. Ia e alu ma whapea ona whai. E whoringa mai le nei a fionga. O se whatonunga. I se tama onga ua uma na o oina. Ma ua tu ina atu e whatau nuu le wha moi moi. O le neia o ao le tūla whono. Aruane ia Yesu. O se tangata ua iei le poto ma le ata mai na o oina ai. Ua ata mai le tūla whono. Wana ilo foi o na mate ia o onga lo loto a Yesu. O le apionga le li ia te ia. Ina alu ia. Ma ia e whapea o na whai. O le mataupu taua wa uma o na wao e Yesu i le nei tangata. O le alofa atu. E pei o na alofa ifo. Pai maile mana tu au tu o le launga. Alofa atu e alofa ina mai ai oe. O le tala atoa i le Samaria anga le lei e pei o na tātou whaitawina. O se ata manino lea. O le alofa atu i le lua te tua oi. E pei o e lava i a te oe. O se tasi leo tu la fono le whapotonga. Ua whai mai le o ao. O iei loa. Taru ai, ona ua whaari atu e le o ao lo nei loa. O le mea lau fina ngalo i ai le li o se whatinonga. Ina aluia, ai e whapea o na whai. O lona winga. Ia whatau nu le mea ua o ina ai oe. Ia whatau nu le mea ua o ina ai au. A ia whatino lo walofa. O le tulafono. O isi o tangata e mata upu. A whai mawhili le ngaruenga a Yesu. La tau te matau i winga upu. Ai lelo loto i o lato mawhau whau. Lona whatau nuina. E se i. O mai na wha malolo ina e Yesu. I le sapati. O sana oso whainga tu sao lea. I le tau singa o matai tusi o le tulafono. E mafua. Ina wana sila fia. Wana ona pepese i le tulafono. Ai la tau te le o mawhai o na whatau nuina. E mana o Yesu. Ina ia whapea o na o tātou whai le whapotonga. Te lea o onga le li o tu ina mai mo i tātou mo o e mau. E le ngata i upu. Ai whapena fo'i whatinonga. O lona si ufofonga lea i mea uma. Ia whapea o na whai. O le fisili. Na whai e le tinale. O le tali. I oe. Sa whai e le tinale. Sa whaatino i te tonu o le aima. Sa whaatino i te tonu o nu. Sa whaatino i te tonu o le ekalesia. Mai o te mori mawatu i le tae au le nei. Sa whai e le tinale nei. Mai moni lau tala. Ona o le mamoi. Sa ia fau tua. Sa ia tatalo. Sa ia tui le muri papanga. A o alo whaiwa e kāre sia nei. O le tali
ioi. Tā ia whapea o na whai. Wa wao mai me tele. Olona finangalo fo ilea ina ia mawhai o na tātou mwhaia. E peo na ia o mai. I te tonu o ngā luenga o tātou ngā lulu e ai i le whapotonga. Te tonu o a onga po so se mafutanga o tātou awai. Ai mai se le au nanga i e kālesia. Ia whaia lava. E tusa malona finangalo. Ua ia awina i tātou i le lalolangi malona wha moe moe. Ina ia whapea o na o tātou whai. O le whi au fo i lea mo le nei tai au le whapotonga. A inga whanonoa, aua tau te whanonoa. Ia whapea o na outou whai. E pei o na whaia e lo outou tinalea. A whaiwa e loa le mea ua whaia e Yesu i a te oe, māu. A whaiwa e whalongo i lona whetalai mai i a te oe, māu. A whaiwa la ngona lona musu musu asu i a te oe, māu. A whaiwa e loa lona alo whatele i a te oe, māu. I nā luia. Ia whapea o na whai. Awa. Lo i le langi lo tātou tau e tele. Whapea mai ai lo tātou matai le langi. Le au auna le le ie ma le whamaoni. O lu whale mai ai le fia fia o lo wali. Amen. Le a tātou pai u sauninga de vi inga lua se lau tōru sifuru matwha. Lua se lau tōru sifuru wha de vi inga o le tua.
te tai tonu ele to tau whamapuepuina ma whai le to tau whaafuluina foi pa ia o Sama ma malu o Samoa le ngai whengatau oe o le au mamala. O le atau to ia la ia pa ia o lo tātou vāna nofo. Wa pa ia lava e mai le vavau e o lava i le whavavau ia wata oto au se ala o. Le anunua tuia whaatini o tau sala. Ai o te tali tonu o le tai au ma le aso le nei o le tai au na valo ia. Lea wa sulu ia ai lo wanganga ia ave manolosi o le tala le lei a Yesu Keliso. Le tai au lea nei matangi u fia ngai male ata o whale uma o tuangiangi o malai ola ma ngā fuanga. Ia lea wa mafuai o no tātou fisanga i le nei tai au. Ia i le suafa manu malo Yesu Keliso le au le kalesia. O te whatalofa mau whalofa atuai le pa ia mawalunga o le whapotonga. Pa ia o ainga na lua, sua lau sunga le ia wao, le ngai te lea o le loa loa o le ngai tua o le tātou ainga. Ia whapea pa ia o le tātou pulenga, sunga le lia wao, le ngai tua o le tātou pulenga. Ia malo le soifua, malo le lange mama, ia malo le folau mawia. O pua le tusi o le taiao ma le aso ma le mea tupu ai. Pe iai le tai au ma le aso le nei. O le lotu masani lava la kaenga. Ia e pausi mea whaupopo wa iai. Ia ua ufitia e tātou pulenga i le au po ngisao no le wala au pa ia le tua. Isi o tātou tina matua. Ia o le awhionga lava lea ia toa po le awhionga ia fotai. Ia le tina matua ia lua luangia upo Samoa. Pon sue mai fala silipa. Ia lea ua mafuai o no tātou fisanga i le nei tai au. Ta tonu la le langia o nu au sala. Au le usuia foi o le fono i maunga. Ia e fio ai le pai o tā pa au mauna tawhai. Fio soa e malelangi malo tai malelangi. Ia maliu maili. Lau fitalai ngā alpia le matuanga tongi malau whale iwa. Ia le angai whainga tāo o tu mua sumaya. Ia li liu le vai o le tamaitai. Ia o le langia foi leo. O lalo ngā ifi mamtau, au le se usu ngā fono fo i le malai o le toto. Ia e suai le manu ma le mamea malo la fale na to ese. Ia le ngā tai leo le pa i o le usoli, ia tai malia e matongia, ia whainga tāna u whetalai ngā sa le ali. Ia ma upu ia te oe matau. Ia malo le soifua, malo le langi mamai le nai tuolo tātou ainga. Lea wa pa ule upu fola o le nei aso, ia tali tonu o le a vea leo se feau, ia e wha mawhana whana ili nai tua lo tātou ainga, ia le ngata i leo o le nei pulenga, ia ono le wala au pa ia le tua isi o tātou tina matua, o le sa whamatua i tumu e foi le nei e kalesia, ia awa foi lo nofo ma ati a ele feau ma le ngā luenga le tua. Ia e iei mea ua misi o le sauninga le nei tai au, wa tai au umalawa o sa e fai le fata lo fa fai fiau a mako mai foi la fai mako folfolanga mako ke fa ka lo fa lava i so matu tinam ko ia pangalea ia le se o tatou e fai loto le tua na ia umaia ia le tua fo ina ti toe ave se ina ia le ia mau ai pelo tatou ma fanfana ia i nei vai ngole tausanga ma le tatou folanga ona le vala au pa ia le tua le moli le nganga le fa ftai lo sunga le fa fengainga ia mole upu fala i au fo i ole upu fa ma fanfana le nei tai au fa peona ta pena masauni ai lau sunga le fa fengainga ia matou te talo pe le tua mau lau to fa le tua sili ona mau le soifua lau le tin ia wale fa tuna paulia ai le fe au ma ngā luenga to finai o lua matua o le tātou pulenga ia ai ta tonu sau se taimi ia ula yatu le fonga le kalesia i le foi tu vai wa foi ni folfolanga ia nai folfolanga foi o sio matu e kalesia ma fuai ono tula i le nei tai au o le asolua ia o le por kalame le o sio tatu tina o le asolulu ia ona sauninga fale ainga i le afiafi pe avatu ia i le tualo to soifua ma so matu wola o le aso tofi ia ona to sauninga le sputasi le auli ia ma moli atu ai lona oli sanga tu mau avatu ia i le tualo to soifua ia mo sila fia foi nai tualo tatu pulenga
ai le ini folanga mo le matu e kalesia lava le agaga le faafetai ia o le o saunoa mai lo matou tamā feifeau a maeʻa sauniga o sio matou tinā i le aso tofi ia o le aso sā ia o le matou felaugaʻiga o le matou tofi o le auaʻo malaga mai samoa e lea la e fiafia ai foʻi sia matou e kalesia ua o lea o le a tulaʻi se suga le alii auaʻo malaga mai samoa gai ke oka kope ai foʻi se kalesia gae fai leia i o le ua muamua le kalesia lou kigā ia e o le aso sa loo lumanai nei i o le matou tofi suga i le alii auaʻo iā pou malaga mai samoa ia tonu na le pau ia ona i folafolaga o le ua iluga le ea ia sauniga o le tasio tatou tinā o lou pueina e le chief eye protection ia tatou titoe matamata pe iai sauniga sio tatou tinā moni foi le agaga le faafetai tatou mafuta ma le suga i le pali faigatā ia le aiga sa maletoā mago ma lua siofanua ia faafetai ua maualuga pele aoiga le masina le suga ia palii lou tatou aoga foi faalavelave ou tatou feloaʻi ai lenei taeao palii ia manuia foʻi le toe taliu atu pe a na atunuu o loo mauai pe a taimi toe taliu laususuga le maletoa e manuia tele le atonu na le pau ia ona i folafolaga fiafogaina ia le paia o le sio matou e kalesia ua aluaga po ukakalo le a le mea lafai fagafai lau kalaisii mai le mafakaga kamasi o makou kigā i kokogu ia e lē mafai fakagisi mai si mafakaga sio makou kigā fai mai koe pau ale o le makou koe mea fai sio makou kigā molimoli le ologa sa e totonu amaea le tatou tapuaʻiga ia o le alafo atu iā Plan Eden ia tou te molimolina atu le sa sio tatou tinā le tatou galuega e fai faatasi matou te lē avea toa tasia foi le tatou galuega ia le aga tatou o le pulega ia o le aulotu lava e tasi ia e manuia tele mafaufauga faleagaga o lenei aso manuia le alo atu i toe sauniga o sio tatou tinā ia manuia le loaloa o le tatou pulega ia maua le mafanafana i paia o aiga na lua ia manuia foi le tapuaʻiga sio matou tamā faleagaga auola i le alofa ma le aga lelei o le atua soifua ma ia manuia lenei aso tonu ai e ne ini folafolaga Glen Eden mo le atu le faafetai to faapopo le faafetai tatou sauniga i lenei taeao tai le sumai ma talaʻau mai tatou te molimauina le sauniga foʻi lenei taeao ia maisi foʻi o le molimoli mai o le tino malio o se tatou tinā moli le faafetai i le aiga faafetai ona o le talia foʻi o se faatalasaga atu ia ina ia tatou lolotu faatasi ma le tinā i lenei asosā tonu o le sa mulimuli foi lenei o le pulega i le lotu faatasi ai ma le tinā ia i polokalame pe ona masani ai matou ia sa momua o masina me le momole atu ai le faafetaitele lava ia se tatou aiga nei. Thank you very much to our new and friends for bringing our grandmama into our church today. I very appreciate of what you guys is doing. Thank you very much and God bless. Ale tatou fai with the talo. Ne tua lo mātou tamā, umanei le ngaluenga le tangata, ale atu inatu le ngaluenga mana oe ngalue ina pe te tonu o mātou loto, wha wau pēr le wha mawhana whananga, wha mole mole lo mātou tamā, o i le vi inga o le wha manu, ma le whanitanga i lau whio, nei, e iau e le wha wavau lava. Amen. Ya kono Glen mono le atu le tau tatou tinā tatou malolo ai lea tai ma roki o le mafakanga ngā ia e tuapo e
o Tala, o Kangi, o Ula, o Melika, o Helen, ya o Kalelua, ya o Kua Manoi, o Kumaniku, o Sakatulan, o Yapalan. Ayo mai pas tengah tengah itu tengah tengah.
sili sili lava oe It's a male alo male anganga Paia e machatia oe O atunu malava e ipo atu Mawhai bini ngatu I lau suafa O lai wafio e tataua I lava Pa'ala e inga Pa'apale ina Pa'ane ene e ina Le tupu mamantu Awa e o fofo I alava ia Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Paia e machatia oe E paia oe Le atua Le tamai Yesu Le tamai oe Anganga paia lo fa amoe oe E fa atonu oe Io uala uma O lo walo fatamaya O mai o lei unga Ya safanga tumata Io uluma Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe Le tamale alo male anganga Paia e machatia oe Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Paia e machatia oe Te oe o tuli vai uma Inga ngana uma matunu uma Le tupu oe o tupu uma lava O laua fio e o le mana La e laua fio I inga Ya patalo fatu lau fafonga anga Samoa le ne vainga le sapati le supai o le tua ya pape fo ia inga o mai masani ya le aso le nei o le sauninga masani le mato kulenga I Panamanei
ia o le aso fo'i lea o le toe asa fo'i lea e matou te faitakoʻiga faatasi ai ma sio matou tinā matua ia lualuagia upu Samoa silipa ia ona o le valaau paia le tua i le tinā matua faamaise le faamafanapana le aiga paia o aiga le lua e le gatafoi lea o le tatou pulega ia e mo le atuai le agaga le faafetai ua tou maimoa mai nei live ia e mo le ai le agaga le faafetai le Chivai Production ia mo le ueina foi o lenei faamoemoe ia manuia tele lava e augaluega manuia ia nei asosa ia faasoifua ia ele lanu ele a ufo ile ngana e mata uti alo ma